Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. Langpher APHLC Constituency Committee atum pen PGR VGR alongle aron re pen kedo keche kebi aso atum aphan tharli serak nangji lapen hemprek van serak nangji pusi metheng tom pen kachesong pidopon. Sonsi Thangthang niphai 5 arni APHLC Langpher Constituency Committee atum pen paturpi ponsi metheng tom pen kachesongpon. Labangso metheng tom pen kachesongpon nangkok alamthe ke Karbi Anglong BJP aparty atum ningkan sirkep council charipon etlo. Sita Karbi Anglong apharman hemprek van thekthe lapen PGR VGR alongle along aron re pen kedo keche kebi atum aphan sitame tharli pon haihe pusi metheng tom pen kachesong ajai mek along pen pachinipon. Lasi pining 2026 MLA kilik aphrang jongsi PGR VGR alongle along aron re pen kedo keche kebi aso atum aphan tharli pon nangji pusi kachesong ahut pen hang taram ponlo. News Desk Report, Karbi Anglong News. Constituency Committee atum pen chepatirpi ponsi pini labangso metheng tom a-rally abang itum deng ponlo. Dak Mekbi Athoi Eragaon an itum dam ponlo. Lasi labangso atheng tom a-rally, torchlight rally itum pado nangkok the abang ke lahelo, ningkan sirkep BJP atum a-failure, aki-un-e, akethekthe, akeplangple ajoine si pini itum metheng tom pen rally dam nangkoklo. Lapen lake itum dak Langpher constituency chot kalilo. Kopili constituency along tanglo, Bithung constituency tanglo, parnisi Nomati constituency tanglo, pining vet Langpher lo, constituency 26 along sitame labangso metheng tom a-rally abang itum pado ponji. BJP atum a-failure, aki-un-e, akethekthe labangso alam abang ke Karbi Anglong arat aphan itum pachiniji. Lapen non nangkele assembly election, upcoming 2026 MLA election, legislative assembly election abang ke BJP aphan ilitum vote kipi panahok dun nangnelo, vote epak ta pi nangnelo. PGR, VGR abang ke latum election aphrang ke latum eviction klem haihelo. Eviction jut pen election jutdet sitame latum klemklelo, klem haihelo. Lapen lason athaksi Article 244A, Autonomous State, ilitum pubomlo, je ilitum MP tame dolo, MLA dolo, latum a-failure ke lahelo, Article 244A a-bill abang House along pon thekthedetlo. Lasi non nangkeleji election, MLA election punon, lapen mo MAC election ahut sitame BJP aphan parem thorthe pulo tangte, itum Autonomous State a-bill tame Parliament along paledun thekthelo, lapen PGR, VGR along tame ilitum kebi keche Bihar pen kevang atum aphan, Bangladesh pen kevang atum aphan ke ilitum eviction klem thekthelo. Lasi amut pi alam ke lahelo, election abang ke BJP aphan parem vek nangpo. BJP aphan parem thorthe pulo tangte APHLC atum aphan jongsi MLA pahaidunde, ba council tame ilitum pahaidunde, council election pahaidunde pulo tangte eviction tame klem thekthedetpo. Kedamtang voter list di, paragraph 2, sub paragraph 7 along ilitum council, autonomous council election aphan ilitum voter list akimi selam nangji puke CEM Tuliram Ronghang dobom ahut si labangso High Court pen alam rai nangpalelo mati di. Hala ke Congress dobom ahut lang. Seta non halaso Congress along kedo atum si non ako BJP along sitame MP nangmanlo, MLA nangmanlo, MAC nangmanlo, CEM nangmanlo kente. Non nangklem thekthedet kente. Hala ahut ke Congress ahut pulo, non BJP ahut pulo klemkledet kente. Lasi akechokche ke homanlo. National Party pu aphan ke ilitum paremdetde pulo tangte, dak regional party APHLC aphan jongsi itum pahai hetik abang ke, voter list tame selam un-elo, PGR, VGR pen tame latum eviction klemklelo, Autonomous State Article 244A tame lake van thekthelo. Jongsi Article 244A jongsi latum vandet un pulo tangte chepaklang oi, non MLA election aphrang. Jongsi van un-e pulo tangte Karbi Anglong arat atum nangtum avote epak ta palangdun rinon, epak ta BJP aphan vote pi pen papahaidun rinon. Lahelo netum APHLC pen akemang ke. Jasemet. Abang ke ilitum non, ilitum Central Committee itum executive meeting dolang. Executive meeting dodet aphi si non la alliance ba alliance le pu alam tame klangji. Lapen non amat ke hala Congress atum ta abang amen chepaklangbomlo ke. Lapen dak APHLC atum ta amen paklangbomlo. Je lasi thurji pu abang hedi. Setame lake final kalilang. Final ilitum talks dolang, Central Executive Meeting dolang, halaso aphi si ilitum final a-result abang paklangji. Lahelo. Penang an social media lang. Abang ke netum ke resolution kedeng tanglo lake. Dak constituency sirkep do, resolution kedeng pamelo, dak abang neliphan si amen place lo. Lapen Howraghat LAC along abang ilitum ke dak abang thengthiplo, dak abang ke APHLC pensi thurpo. Dak ke, lahelo. Alliance non alliance ne no, dak ke APHLC lo lake, APHLC candidate lo lake. Lahelo. Yes. Karlitang Hemari Timung ahembang atum chingrumsi chingki chethan ajai mek pamanpon. West Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Borthoiso Rupsing Timung arong amekar Khonsing Timung ahem along Thangthang achiklo niphai 4 arni Karlitang Hemari Timung ahembang atum chingrumsi chingki chethan ajai mek pamanpon. hem bang isi mate korte muti angbong paprangdun nangji lapen sai sonsuri along tame cherap thek nangji pulote aphrangsi korte muti angbong ning isi kedo akenangsot binong. Lason thakthaksi Borthoiso Karlitang Hemari Timung asor bang kethom asomar atum kedo-an ning isipet kedo nangji lapen bidi sore kachepachoiji aphan pura chingrumsi chingki chethan ajaimek paman ponlo. Labangso along korte angbong kachinghonji aphan hem angtar amen do-an lapen adam asar ahut kacherap chitu nangji aphan cheparai ponlo. Lapen non ephrang kevangji aningkan tame Timung ahem bang atum kachingrum pon padop ponverji pusi pherangke athengno nangthan nangpachinidun. Bangso ajaimek along Sorkari Gaonbura Seng Timung, Motijor Khonsing Timung, Rong Asar Rupsing Timung, Habepi Hemai Mensing Timung, Monsing Timung lapen Karlitang Hemari Timung asomar kedo-an atum chetongdunsi ajaimek mesen pen pechunpon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Aphrangsi nanglimen chethan-ik tha. Kardom, nelimen Beren Timung. Dak neli rong lake non chobom agaonbura amen ke Rupsing Timung, neli phu amen ke Hemari Timung. Laso asomar thulo nelitum ke. Pini ladak nelitum hembang isi, makur isi, itum ne phu atum asomar. Arnam isi, arnam isi. Atum asomar, atum itum arnam isi, arnam isi, hem isi, ri isi, kur isi. Pini itum chingvai chingsai nangpo dak chepathik pen itum an om chopon ahut pherangke abitung pen nangkelidun apor pen nangkelidun pon nangtum hadak chorolo. Lasi ahokpet ke nelitum neli pen akleng dolang, sitame neli than nangkoklo. Ahokpet nelitum dak Borthoiso Hemari Timung arong, Hemari Timung asomar. Asomar, ke asomar. Asomar, ipu atumlo, non itum abang ke asomarlo. Te nelitum non asomar atum abang ke, asomar atum abang ke nelitum je isi kamathapon ke itum hem isi an ma itum la Timung. Ahokpet hem isi ari isi hembang isi an abang ke itum kosonsi keklem nangji ma, kedam nangji ma, itum kosonsi kachingthur ponji ma, kosonsi ipi ipo aphan kapanon pon nangji ma, laso kamathaponsi nelitum pini ladak akleng pen danglok non akibi atum anta laso alam chingvai chingsai pensi nelitum pining abang ke Karbi Singkan Ni palone aphi ta mathalo, amatsi pini dak hembang isi chingvai chingsailo. Ephrang kevangji an ke abang ke isong jirle pini penando pen adam asar chevang, adam asar nangchepachok ahut itum korte muti chirung cherek pen kaboche ason kosonsi pidun thekji ma. Lapen itum arnam achor kedo-an kachirung kacherek pen vo jon jon jan aphan itum laso chojun abang kosonsi karkli thekji ma. Laso kachingvai kachingsaiji aphan itum korte do-an, hembang do-an chingvai chingsaisi pini laso program mate laso amei abang nelitum a-direction kopine abang ke pathik ponlo. Lasi moning moning pen abang ke nelitum abang ke chingvai thulo korte do-an. Korte do-an pupelo ipiso pen chenglok, iphi iphu ipai ipo pen chenglok chingvai chingsai amatsi. De moning pen abang ke December achiklo ason le itum pathik ponnang, hasule chingvai chingsai ponnang, lasi ansose abang sitame itum kosonsi itum kaunotiji ma, kosonsi itum kapaphrangdunji ma, laso abang ke hasu ahut aru chingvai thulongpo pusi pini ta nelitum chethan chimum rintilo, kesar atum pen, sarpi sarpo korte pen, nekorpimar, netipi, nechor nerup, nemumar, nesomar atum pen ta chethan chimumlo. Lasi non ateng pulote itum kapaphidunji abang ke avedetji bon pusi dak mo akleng atum ta thanlo, mumlo. Amatsi itum ta lason abangsi nening abang ke kehang atum abang dopiklo, kamatha atum dopiklo. Sitame ejakong kave pensi arideng klui pen kamatha sitame pichun un-edetlo. Anta pining pen an abang ke pichun longlo. Moning moning pen abang ke ansose si kechun thupo, ansose si itum aro rengdok rengni pen do thulongpo. Lasi non itum kachingvai pon ke, ahem dukok sita itum akorte pen ke hadak chining richo doji, peng doji, thoi asor doji, ri asor doji. Halatum ta ningkan isi pen ba ningkan kethom pen so ase chorkli thekji aphan kosonsi itum kerapdun ajakong kedoji ma. Lahai aputhaksi netum chingvai chingsailo, lapen lake khatang kechunsi chetheklonglo pini. Netum dak Hemari Timung asomar atum kachingvai, nepi nepo, nepesar nepinu, nekorte, nepiso, nekorpimar, netipi atum nangchedondun pen netum pini rengdok rengni pen netum pini laso amei laso chingvai chingsai along abang ke pichun ponlo, ning samjin pen pan helo, kardom. Ingdeng 58 Lokhimon Karcho Katalon. Pini Thangthang niphai 4 arni Duarbagori angkang Dolamara Lokhimon Ashram isi dovan longri keparlo Diring Rongchingrim Lokhimon adovan along sitame ningkan 2026 apharman asekpi ingdeng 58 Lokhimon Karcho Katalon pon. Labangso Lokhimon Karcho Katalon ajai mek along sai kedeng pon aputhak dovan chari amaiphu Boron Ingti, kongchunbang Gulson Ingti, isi dovan longri achunbang Raju Tisso lapen dhorom asar Sing Tisso atum pen nangpachinidun ajai mek ateng ke Thangthang niphai 3 arni pen keklem pon asai porphai 6 adap apor sar cheparju, porphai 6 ra achitim adap kuru cheparju, porphai 7 ra achitim adap apor lake honjeng kangthir, sumlek kangthir sonsi, lahai sonsi det pen aphi porphai 4 arni kangsam apor krungsai amei so mate chethan chepari amei kangni pon pedo. Lapen puthot Thangthang niphai 4 arni kedeng pon asai lake adap porphai 7 adap manpeng choklim kurupo apindeng chehodai det rat pen kurusar aphan ingkung pho pen karcho det aphi porphai 8 ra achitim adap apor honjeng kangthir, sumlek kangthir kachelar, porphai 12 anerlo apor lake kurupo atum malomso kesang lapen det aphi porphai 1 arni kangsam apor lake puthot honjeng kangthir, sumlek kangthir kachelar lapen porphai 3 arni kangsam apor abangke karcho arnam alun pen jirpho karcho pensi pini asai kepu ansi ington pon. Lapen puthot Thangthang niphai 5 arni abangke porphai 3 adap kangthir methek kipi kurupo anchotji atam ase pen porphai 4 adap mena jongjung adovan amelur chepaklar, porphai 4 ra achitim adap chotun chodang amehip chepangthir chardom chardi so-arlo jongsi ingthirthe pulote pinso tame laso asai pachun nangpo. Porphai 5 adap chokklem chodam-i kesoi keret arisim kongtelong ason amung do-an chopak aphik kihi. Porphai 5 ra achitim adap paipo aphan kachardom. Porphai 6 adap dovan along kurusar aphan him sang aduk kementang ason an kacheman. Ilong adim kangthir thik pira chipi chepajirnon. Porphai 7 adap Lokhimon hok aron lama kangthir asele lapen ingkung kethom pen karcho. Porphai 8 adap karlitang atum aphan chikimo Lokhimon hok aron alan kethan kechepaduk abangphu bangphi atum an aphan. Porphai 8 ra achitim adap dovanpi along ingkung 9 pen karcho. Porphai 10 adap Lokhimon amen pen karcho hamphang hamphang pen kero karcho kirton riso ejang aklim angphar sarpi sarpo do-an alon pen kero karcho kirton. Porphai 12 anerlo kangthir methek kipi kurupo lapen kachetong arat do-an kurupo atam asi aphi aphi along rat atum ruidunpo. Porphai 2 ra achitim anerlo puthot kero karcho. Porphai 3 arni kangsam kangthir methek kipi kurupo lapen kachetong arat do-an kurupo atam asi aphi aphi along rat atum ruidunpo. Porphai 3 ra achitim arni kangsam puthot kero karcho. Porphai 4 arni kangsam kuru aphan chemantang ason amung kacheron. Porvai pho arni kangsam Doanpi along longle amilur kekai alon pen lapen labangso Lokhimon karcho katalon ajaimek abangke Thangthang 6 pen 7 arni ansi karcho jut pameji pusi dhorom chari atum pen nangthandun. Kaziranga pen Rajan Ingti report, Karbi Anglong News. To pini la Thangthang pho Lokhimon karcho alamthe aphuthak nangli than pachini-ik tha. Kardom. Pini Thangthang achiklo niphai pho. Lake penang sengkan 2026 asengkan apharman pini neli Karbi Sengkan Kimi lapen Thangthang pho karcho mate Lokhimon karcho apharman neli nangtum pherangke abitung apharman tame neli ning aklong pen nangtum kadokave tame kardom pajirlo, kardom. Neli men Tharepo Raju Tisso lapen neli non mat isi dovan longri angkang longri amei along chunbang arpusi neli non mat kembom. Ahoklo pini nangli nangkarju alamthe aphuthak alamthe abang lahenlo. Pini dak nelitum Diring Rongchingrum Lokhimon dovan mate dak Duarbagori constituency keparlo dak Diring polling station angkang along nelitum dak Diring Rongchingrum Lokhimon dovan along tame angkangpi pen katalon ason thakthak pini nelitum dak pen tame mesen me-et pensi talon ponlo. Lalo pini nelitum katalon pon aphuthak abangke pini nelitum isi dovan longri angkang chot pu kali. Lapen pini dak nelitum isi dovan longri angkang lapen Diring adovan chot pu kali, lake adovan tin lapen alongri tin tame laso asai aphuthak mate la karcho aphuthak ke nelitum dengponlo. Athe kopi ponma pulo tangte labangke pini henlo nelitum Lokhimon aron along kethenei, pini henlo Lokhimon aron along kangthirnei, pini henlo la Lokhimon pu amen kachelong arni. Lahenlo lasi pini abangke nelitum Lokhimon aron pen pada pada porphai kethom pensi nelitum labangso asai denglo, gurupo atum pensi kangthir methek piponlo. Lapen pini adap porphai phli pen nangchengbom vangbomsi non apor porphai 12 nangpar-et pen sitame non kangthir methek pi-etlo. Lasi pini dak nelitum Diring Rongchingrum Lokhimon dovan tame mesen me-et pensi sai angdeng non achitim anpar-etlo. Lapen non kechengponthujilang mate non chengponbom tame mesen me-et si chunponpo pusi ningthelo. Lasi lahenlo kadokave dak Karbi Anglong arat do-an aphan tame kachinine pu abangke nelitum jongmure athe kachini tangsaidetlo pini Lokhimon karcho kopi pusi katalon nangkok pu alamthe abangke kadokave tame chinilo neliphan thedes tame. Lasi nelitum katalon aphuthak abangke lalo nelitum Kurusar Lokhon Ingti Hensek nangkethan aron, Lokhimon aron ke Thangthang pho, Thangthang niphai isi labang Karbi Sengkan Kimi lo, Thangthang niphai isi lapen nelitum labangso asai kedeng labangke Thangthang niphai kethom pensi dengponlo, kethom, phli, pho, throk, throksi. La-an pensi nelitum labangso asai angdeng angdeng pen nelitum chengponlo lapen klemponlo. Lasi pini an abangke niphai kethom, niphai phli lapen pini niphai pho angbong an kechoklo. Nithom an kechoklo lapen penap niphai throk lapen niphai throksi la ingdeng hini dolang. Labangke Arnam asai an abangke pinisi pajut-etpo mate Arnam asai an abangke pinisi dengponlo. Kuru Lokhon Ingti Hensek nangkethan aron ateng pen lapen penap niphai throk abangke dak Khidat amu pen chenglok kadokave lahai phai lakha pen chenglok lapen Lokhimon hok aron amei pi tame nelitum ingniponpo. Lapen anpar tame niphai throksi arni abangke nelitum komatne aning hang pen aning kaparong kelun lapen kekan lapen kapathu ahin lahai kadokave dak sai dengponji lahenlo nelitum pini dak Lokhimon karcho katalon aphuthak asai angdeng lake. Singkilangso Habe Hanse arong Nibot Rongker karklipot Karbi akhei ta khei kangthim dhorom pen chenglok jutang jubat ilami kedo-an sitame choklim. Laso ajoksi methang adhorom aron ajutang ateng pen Karbi akhei mate ili Honghari adhorom atum ke hako phusar phisar penta keso ke-un-e along pen chepajokji aphan ili Honghari atum ke karkli chophi choponbomlo. Lason thakthaksi pini lakhai isi Duar Amla constituency keparlo Tengralangso adung Singkilangso Habe Hanse arong arat sitame ningkan isek choklem chodam amo pen chenglok keso ke-un-e beha bepar asai an sitame mesen nangji aphan Arnam aphan chordom chardi mate Nibot Rongker karkli Thangthang niphai pho arni mesen pen arkliponlo. Labangso along manpeng pen KAAC Taxation Advisory Board Chairman Lipson Bey, rong asar Hemari Hanse, kurusar Sarbura Ingti atum sitame chetongdun. Laso along labangso arong aphan KAAC pen prapjin pen rong kersit sitame nangpipon nangji puta haladak arong asarthe Hemari Hanse ahin pen KAAC aphan chiningripon. Vothatlangso pen Khoya Tisso, Karbi Anglong News. Duar Amla homosti, dak Singkilangso arlok, Habe Hanse arong. Nibor Rongker, ningkan phok pen aphi si Nibor Rongker. Nibor Rongker, Karbi Anglong MAC Sarthe akhai nangkhan, neli ta alanglitum nangchopha ateng si neli ta pini nangchetong. Mekar Sarlar atum pen asarthe atum neliphan nangchopha ajoine neli nangchetong. Kechengsi Babu Tisso avophong sining barithe arnam mesen pen kethokpon. West Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency keparlo Chongkan Sing Teron arong Babu Tisso ahem Thangthang achiklo niphai 5 arni kechengsi Babu Tisso avophong sining recho arnam aphan chethok chejirpon. Ili Karbi Honghari atum ke hako pirthe longle kangduk ahut pen tame sining recho barithe arnam aphan chethok chejirbomsi vangbomlo. Lason thakthaksi Babu Tisso ahem setame Babu Tisso avophong kechengsi apharman sining recho barithe arnam aphan chethok chejirpon. Bangso chethok chejirpon along vomut vokan lapen phak angthin tame mesen pusi pherangke athengno nangthan nangpachinidun. News Desk Report, Karbi Anglong News. Te, aphrangsi nelimen ke Babu Tisso, lapen neli kedo adim abangke Chongkan Sing Teron arong, pen pini sining recho si neli chethoklo, pen Pini nanglitum ladak chethok chejirpon along vomut vokan pen kedanglo. Vomut vokan pen kedanglo, rumpi angthin anta sob me-en mesen si kethan. Te ethe abangke bang arnam nangpeklang nangji pulo, nangthan nangji pulo, bang arnam nangpeklanglo, nangthanlo. Amat mo neng neng sitame pine nangtum abangke habe haren atum alam pen kurusar kutang sar pen alam penlo. Mo neng neng abangke thok pateran nangji pusi bang nangthanlo, habe haren ong nihu atum anta. Lapen ke chethok chejir akaprek abangke klangkle pusi neliphan bang nangthanlo, ma neli ta la amut akan pen chenglok pen la arum api angthin pen chenglok ke neli kephan nangthan alam abangke lapu nat iklo. Horhak hortebok abangke kechengsi abangke helo muchot abangke Hamren Ambinong Tokbi arong penlo. Hadak abangke arloso ani hulo, lapen ingjir arlo abangke Rongkor penlo, lapen abangke aro Philipi abangke Punja aling Borpathar lo, lapen abangke ako niho akong abangke dak Dongka Rai Bongrung arong penlo, anpar abangke rong asar abangke Methang arong si dolo. Lasi neli nangpachinidun alamthe abangke lapu-an avelo, pine nanglitum nangkarjuthulang pulote labangke neli ta nangchethakdunthupo ta kethok kejir pen horhak hortebok pen chenglok pen habe abangke lalo Timung habe si nangcholo, lapen abangke longri asar abangke Hanse Bortimen si nangcholo, amat la pini kecho kejun abi apan amukha atum an pen chenglok ke lapu-an si neli nangpachini thek chotlo. Laso abangke neli cholong ta thek-o, derema pajirponji ke first kurusar aphan pine maphai epak seta ne charvakpon si nening hanglo, lapen habe aphan ta ne long vophong che-echeng habe reng nangdun nangji pu pen ne choningri dam ateng pensi bang nangdun pen laphan ta ning kangsam pen maphai epak chepipon pulo, lapen longri asar aphan ta mapha epak chepipon pulo, lapen ke ong nihu atum aphan ta mapha epak chepiponji pulo, lasonsi neli kuru pen chenglok, habe pen chenglok ma horhak hortebok alen pen chenglok lasonsi pi pachetang un-elo sitame la khinong khinong atum aphan abang lasonsi chepiponji, piponji pusi ining kamathaponlo. Oh, lasi neli ahok dukdet boidet amat ahok pini akam achupichun ta dukdet boidet ajoine sitame jirpo jirpi pen chenglok ma, eso esu pen chenglok ma, haimerupo pen chenglok lapen jirpo jirpi pen chenglok, donra pen chenglok, chepho chero pen chenglok nangrap nangchetudunsi neli pini laso akam abangke pachunponlo. Pen kadokave nangkerap nangketudun atum aphan anta neli choningriponlo. Arnam adak atur pen nanglitum aphan ta ansose me, ansose nanglitum ta budi suri jakong an nangpathek nangpare thu nang pusi ne nangrapdun an atum aphan ta neli choningrilo, kardom pajirlo latum aphan ta.